بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас нилъер гьанже жанир рачӀараб рачӀин зиярат Аллагьасул рокъоре къабул гьабеги. Аллагьас лъикӀаб тезе квешаб, лъикӀаб гьабизеха, квешаб тезе тавфикъ кьеги БетӀергьан Аллагьас. Нилъеца хун ратӀалъарал диналъул вац-яцазе Аллагьас ахират лъикӀаб кьураб батаги. Гьеб буго кинани чияс парз, кинани чияс тӀаде щолеб жо, жакъа щваниги метер щваниги, Аллагьас хвалилазе, нахъа ругезе ирсилазе Аллагьас сабру кьеги. Гьединго гьезда хадуб унеб къоги нилъер рухӀ бахъиялда аскӀо Аллагьас рухӀ бахъиялда аскӀо ритӀун ккезарун, хӀуснул хатимат ризкъилъун гьабун тӀоритӀаги. إنما الأعمال بالخواتيم. ГӀамалазухъ хал гьаби, гӀамалазухъ хӀисаб гьаби букӀун ахиралде балагьун. ГӀумруялъ чи квеш хьвадун ахиралда лъикӀ кканани, гьев чи вуго талихӀ батарав чи. Амма гӀаксалда кканани, гьев чи вуго талихӀ къосарав чи. ГӀумруялъ щиб гьабунаниги, ахир мекъса кканани чиясул, нахъа ругел чагӀаз щиб гьабунаниги досул пайда гьечӀо. Гьединлъидал гӀадан кидаго хӀинкъи чиясда гъорлъ букӀине ккола, метерисеб къоялъ квеш ккезе гурилан. Нилъер ихтияр гьечӀо лъилниги, щибниги ихтияр гьечӀел, гьунар гьечӀел чагӀи руго нилъ, гӀадан. Аллагьасда гьарделел рукӀине ккола, БетӀергьан Аллагь, ниж битӀун ккезаре, мекъса нухалде риччаге абун. Кидаго гьабизе рекъараб дугӀа буго: «اللهم خذ بأيدينا إلى ما تحب وترضى». Аллагь, дуца ниж, дуцаго раче, дуе бокьулеб, мун разилъулелде дуцаго раче, Аллагь. Нижеда тӀамун тоге гьарулеб букӀана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъеца хӀисаб гьабе, живго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьарулеб букӀана: «БетӀергьан Аллагь, дун дидаго тӀамун тоге». Дидаго, нилъедаго тӀамун тани чи къосуна. ХӀатта жеги аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам: «Нужер цониги чи гӀамалалъ алжаналъ жанив вачунаро». Мунги ишха вачунарев, Бичасул авараг? Живги вачунаро гӀамалалъ, Аллагь гурхӀани гурого. Нилъеда тӀадаб жо буго, нилъеда гьабейин абулеб буго, абураб жо гьабулел рукӀин. Как байилан абуна, как базе ккола. ТӀокӀаб мурад гьечӀоха, кириялъе къваригӀун гуро, яги жужахӀалде цӀунизе гуро. Цого цо Аллагьас гьабейин абураб жо батиялъ гьабизе ккола нилъеца. Хадуб кьолеб жо гьеб буго Аллагьас жинцаго жиндир рахъалъа лъикӀлъи гьабун кьолеб жо. Нилъ мустахӀикъал рукӀун кьолеб жо гьечӀо нилъее щибниги. Гьедин нилъеда бихьизе ккола кинани жо, кидаго гьаризе кколеб жо буго хӀуснул хатимат. Нилъее цебеги абун букӀана. Иблисалъ абун бугила жиндир мугъ беккизабурав чи вугин, БетӀергьан Аллагьас, БетӀергьан Аллагь жиндие рухӀ бахъиялда аскӀов витӀун ккезавегилан гьарарав чияс жиндир мугъ беккизабурав чи вугила гьевилан абун Иблисалъ. Нилъеца кидаго Иблисалъ мугъ беккизабизе ккола. Цо кӀиабилеб иргаялда шукруялъул нилъеца гӀемер бицунаха. Шукру гьеб буго жакъа къоялъ, гьаб 15 сонал жаниб, Аллагьас дуниялалъул рокъоб гьабгӀан рахӀатаб, гьабгӀан гӀемераб Аллагьасе шукру гьабизе ккараб заман батиларо. Я кваназе, я ретӀизе, я диналъул рахъалъ, я цӀализе тӀехь къваригӀани, я малъизе чи къваригӀанани, жиндие гьаб жо гӀолеб гьечӀойила абун гӀадамасе абизе рес гьечӀо. Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъабго къоялъ тӀатӀала кваназе щвечӀев чи вукӀана авараг. Лъабго къоялъ чед кванан, жакъа нилъеца кигӀан бокьун кваналев вугев, ролъ кванан авараг гӀорцӀичӀо, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьедалъун нилъеда бичӀчӀизе ккараб жо буго, гьаб дуниял цо чиясе кьун батанани, гьагъаб жо хӀужжат, далил гуро гьагъав чи Аллагьасда аскӀов къабулав лъикӀав чи вукӀиналъ. Дуниял Аллагьас лъикӀасе квешасе кьола, амма ахират кьоларо лъикӀасе гурони. Гьединлъидал динги гӀелмуги Аллагьас Аллагьасе вокьарав чиясе гурони кьоларо. Гьеб буго тӀадегӀанаб жо. Дуниял кьола бокьарасе. Кабурасе кьола, кабурав гуресе кьола, мутӀигӀасе кьола, наоборот, гӀаксалдацин кьола. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «أشد الناس بلاء الأنبياء». Бищун дуниялалъул рокъоб гӀадамазда къварилъи, зарал бихьарал чагӀи гьел аварагзаби руго. Гьезда хадуб даражаялъ цӀикӀкӀарал. Даража цӀикӀкӀун Аллагьасе гӀагарагӀанза къварилъи дуниялалъул рокъоб бихьизе буго. Гьеб буго дуниялалъул Аллагьасул суннат, дуниялалда тӀад бугеб. Гьединлъидал нилъеца шукру гьабизе кутакалда кӀвар бахъизе ккола. Идараялъ, муфтияс хасго кутакалда кӀвар кьолеб жо буго, гьебмехалъ 1-ялдаса бахъарабго 100-ял щвезегӀан алхӀам цӀалиялда тӀад. АлхӀам буго мацӀалъ гьабулеб шукруялъул бищун цӀикӀкӀараб жо. МацӀалъ хӀакъикъаталда унго-унго шукру бугоха гьадинаб магӀнаялъ жо. Унго-унго шукру буго Аллагьас нилъее кьурабщинаб жо кибе хӀалтӀизабизе бихьизабун бугеб, гьагъаб бакӀалде хӀалтӀизабизе, гьеб жо буго шукру. Жакъа дие гъеж, квер кьун буго. Квералъул шукру буго дица Аллагьасе гьабулеб гьаб дие кьураб квер, 10-20 соналъ хӀалтӀулев веккичӀого. Гьалъие шукру буго бусурманчиясе кумек гьаби, бусурманчиясе кьабичӀо тей, къварил гьечӀей хӀарам бакӀалде бегьичӀо тей. Гьеб буго дир гьаб гъежалъе, квералъе гьабулеб шукру. Гьединго беразе лъикӀаб бакӀалде балагьи, гӀундузе лъикӀаб ракӀалде гӀенекки, хӀатӀазе мажгиталде ин, мадрасалде ин, Къуръан цӀализе хьвади. Гьеб жо буго хӀакъатал Аллагьас кьураб нигӀмат. БоцӀи-ризкъи кьураб мехалъ, мискинасе рес гьечӀесе кьей. Гьеб мехалъ Аллагьас кьураб нигӀмат Аллагьасда данде хӀалтӀизе мугутӀи, бертаби гьарун, къварил гьечӀел гӀадатал гьарун, дибирас гьабугеян аварал хвалилъ хӀалтӀизабун, гьагъаб ккола Аллагьас кьураб нигӀмат Аллагьасда данде хӀалтӀизаби. Хасго гьекъолеб жо гьалтӀи сигареталде кьураб. Аллагьас дуе кьолеб нигӀмат, дуца гьаб Аллагьас гьабугеян абураб жо гьабизе данде хӀалтӀун. Гьагъаб жоялда абула куфрану нигӀма, нигӀматалде кафурлъи. Гьанже мацӀалъ гьабулеб шукруялъул бищун дагьаб алхӀам цӀали батанани, жиб-жиб къоялъ гӀаги цо нилъего вирд хӀисабалда тӀадеги босун, 11 нухалъ къулгьу гуркъун алхӀам цӀализе, гьеб буго бихьизабун идараласаго. 11 нухалъ къулгьу щибаб къоялъ, БетӀер Аллагь, дица дида лъалел, лъаларел, дида рихьулел, рихьуларел, загьирал, батӀинал кинаниги нигӀматал дуца кьуращинаб жоялъ шукруги гьабун, дица гьеб нияталда алхӀам цӀалулеб бугилаги абун, суткала жаниб цо гьеб 11 алхӀам цӀализе кӀванани, гьебги буго нилъер мацӀалъ гьабулеб шукру. Щайгъуб абунани, шукру буго гӀадамасе нигӀмат кколеб жо. Шукруялъ нигӀмат ккола. Цоги аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьедун абун буго, садакъаялъ гӀадамасул ризкъи мукъсан гьабуларо. 1000 гъур чияс садакъа кьунани, гьаб 1000 гъурщалъ жиндир гӀарац дагьлъанилан абун чияс ракӀал ккезе бегьуларо. Гьаб кин бецӀунги Аллагьас гъоб бецӀичӀо толаро досие. Яги досие унтизе вукӀарав, унтиги биччачӀого варачазухъе ккезе букӀараб доб 1000 гъурщ кьезе толаро, ялъуни Аллагьас цоги рахъалъ кьола, яги баракат лъола, гьеб кин бецӀунги Аллагьас бецӀи тола. Авараг гьедун вуго, садакъаялъ чиясул ризкъи мукъсан гьабуларо. Элъ бусурманчи барахщизе бегьуларо. Гьеб кьураб жо буго, кида-къадги тӀадбуссун, жакъа дуниялалъул рокъобги, метер ахираталда 10 нухалъ цӀикӀкӀунги тӀадбуссун жо. Гьебги гӀадамасул Аллагьас нигӀматалъе кьураб шукру буго. Жоги жакъа нилъеца шукру гьабизе ккараб жо буго, жакъа нилъер Дагъистаналда лъикӀал чагӀи рати. Устарзабийила абун абунаниги, гьеб мехалъ вализаби абунаниги, имамасдаса бахъарого, Шамил имамасул заманалъ цебе букӀараб тарих нилъеда цо гӀемерго лъаларо. Гьеб мехалъ Абу-Муслим шайх вачӀун, гьез дин бачӀаралдаса хадуб, нилъер аниниги ГӀумар асхӀабасул заманалъго бачӀанаха дин. АсхӀабзабиги нилъеда варар рукӀин лъала. Гьанже гьел заманалдаса нахъе нилъер анир тӀарикъаталде рокьиги бугел, тӀарикъаталъул устарзаби ратун руго. Жакъа къоялъги нилъеда тӀад ругел чагӀи гьел тӀарикъаталъул агьлуги буго. Гьеб нилъеца кутакалда Аллагьасе нигӀмат, шукру гьабизе ккараб нигӀмат буго. Жакъа хӀисаб гьабе, идаралъ гьавулеб бугищина хӀалтӀи, муфтияталъ гьавулеб бугищина хӀалтӀи. Щибаб росулъ, щибаб районалда отдел просвещения, имам, жиб-жиб росулъ дибир хӀисаб гьабун, гьел тун гуреги, жиб-жиб районалда буго отдел просвещения рагьун. Министерство образованиялдаги ун гъозухъа приказги хъван, жиб-жиб моцӀалда жани анкьал классалдаса тӀаде щибаб классалдаги ун, отдел просвещениялъ бокьарав чиясул изну букӀуна дарс кьезе отдел-отдельно. РакӀарунцин гурохъ вагӀза гьабизе. Приказ буго гьединаб. Жиб-жиб классалдаги ун, индивидуальный дарс гьабизе, моцӀалда жани цо-цо классалъеха цо-цо дарс. Гьебги Аллагьасе нилъеца, нилъер гьунар гурогури, гьагъаб щибаб моцӀалъ гьавали гьаб тема буго, гьаб моцӀалда цӀаргицин гьаб буго. Гьаб моцӀалъ кӀвар кье гьаб пуланаб жоялде бачӀун, гьебгощин хӀалтӀи буго жакъа идараялъги, муфтияталъги, имал гъоз тарал хӀалтӀухъабазги, отдел просвещения абун цӀар лъунаниги, гӀемераб хӀалтӀи буго. Нилъеца кутакалда Аллагьасе шукру, рецц гьабизе ккола гьелъухъе. Аллагьасе рецц, жакъа Чачаналъги цоги-цоги бакӀалда ккарал рагъалги кьалги нилъее ани ккечӀолъиялъе гӀилла, нилъее аниги 10 нухалъ, 100 нухалъ цӀикӀкӀун ккезе букӀана, гьагъал чагӀазда нахърилълъиналъ буго доб. Гьагъал чагӀазул пикруялда нилъ руссизе бакӀ букӀиналъ буго доб. Гьагъалъеги нилъеца Аллагьасе шукру гьабизе ккола, гьагъазул адабги гьабизе ккола, гьагъазул хӀурматги гьабизе ккола, гьагъаз малъараб гьабизе ккола. ГьабунагӀан заманалъ нилъ битӀараб нухалда рукӀине руго. ГьечӀонани, гьеб мехалъ тартиб хвезабуни нилъеца, нилъ рукӀуна церехъан гьечӀеб, цевехъабиги какун, гьеб мехалъ цевехъазда рагӀи рехун гурони хадур рилълъине лъаларел чагӀи. Амма аварагас абун, гӀалайгьиссалату вассалам, нуж тӀад ругел чиясе мутӀигӀлъе, нахърилълъа, хӀабашияв чӀегӀерав бетӀерги бугев, чӀегӀерав кьерги бугев, гӀадамаз рикӀкӀизе рикӀкӀунарев чи нужеда цеве лъунаниги, нуж цеве вугев чияс нахърилълъа. Жакъа росдал жамагӀат, дибирасе мутӀигӀлъиги, дибир районалъул имамас малъараб гьабиги, районалъул имам тӀад ругел жеги районал, горный районаз тӀад вуго цо чи вихьизавун, нужеда лъала доб Бакълъухъ ХӀасан. Гьедин щибаб жоялъ тартиб буго. Гьез кинаб буго гъобе муфтияталдаги, гьагъадин къайдалъ хӀалтӀула. Щибаб жо бакӀалда теракт ккананиги, терроризм, гьелда хурхараб нилъеда лъала жакъа нилъ руго светский хӀукуматалда. Жакъа нилъ руго гьеб Россиялда гъоркь. Нилъее бокьарабщинаб жо, гьебмехалъ законал гьабуларелъиги нилъеда лъала. Гьебмехалъ нилъ законалда дандеги хӀукуматалда данде нилъ рахъизе шаргӀалъ изну кьоларо. ХӀасан устарас хъван буго, хатмуялда тӀасаха, хатмуялда хӀакъалъ, хатму буго тӀарикъатал чагӀи ракӀарулел жо, кутакалда баракат бугеб жо. Дов ЯгӀсубияс хъван бачӀана мехалъ, доб заманги нилъеда лъала большевикалги рачӀун гӀемераб ахӀи-хӀур, гьеб история, гӀемераб жо буго. ЯгӀсубияс хъван бачӀана мехалъ хатму тейин, тӀад ругел чагӀаз абулеб бугода гьечӀодайилан абун цӀех-рехабараб мехалъ ХӀасан устарас абун буго, хатму нилъеца гьабизе руго, хатмабиги салаваталги. Нилъеда дида тӀад ругел чагӀазда абуна, гъоз гьукъичӀо. Гьукъанани тезе буго, амма гьукъичӀогӀан заман нилъеца гьеб гьабизе буго. Гьебги гьелтӀе гӀунтӀунги идараялъ кинабниги тема бачӀун. Жакъа идараялъ жеги кӀвар кьолеб жо муфтияталъ гӀадамазда абизе, гьаб хералда хурхарабгицин хӀалтӀи, гьеб, гьелъул темагицин гӀадамазе бице. Дорожный знаказда рекъон хӀалтӀи, дорожный правилазда рекъон хӀалтӀизе, гьеб машина кин лъелеб, мажгит балеб бугонани парковкалъе ургъел гьабе, гьелтӀе гӀунтӀун ахирисеб заседаниялъиялда кӀудияс, муфтияс абунаха гӀадамазда. ГьелтӀе гӀунтӀун абуна гӀадамазда, гьанже мажгитал цӀидасан кӀодо гьаричӀого, тӀаде рачӀого, яги мадрасаби рачӀого, ругезе санагӀат гьабе, парковка, машина лъезе бакӀалъе санагӀат гьабе, гьабули-гьабули рукӀичӀого, ургъел гьабизе ккараб хӀал буго. Цо гӀадан ячӀанила жиндихъе, гьеб мехалъ бицана гъува цояс, бусурман гӀанацин гури гӀаданха, рачӀин цо цадархъ рахъун мажгитал сверун рацӀцӀалъи гьабизе бугин. Жакъа бусурман гурев чияс бусурман чиясда рацӀцӀалъи гьабизе бугил абураб жо буго, нилъеца уже дин тун бугил абулеб жоха. ТӀубан течӀониги. Щай, нилъер диналъул бащалъи буго рацӀцӀалъи. النظافة شطر الإيمان. Иманалъул цо бутӀа бащалъи буго рацӀцӀалъи. ЦохӀо нилъерго черхалъул рацӀцӀалъи гуреха, ретӀелалъул рацӀцӀалъи гуреб, сверухъ бугеб рацӀцӀалъи гуреб. Жанисехун рацӀцӀалъиги хадуб. ГӀадамасехун ракӀ-хъублъи гьабунгутӀизе, гӀадамасехун хӀасад гьабунгутӀизе, гӀадамасе зарал гьабунгутӀизе, гьаб кинаниги уна гъолохъаде рацӀцӀалъиял жанибе. ГьелтӀе гӀунтӀунги жакъа идараялъ, муфтияталъ гӀемераб хӀалтӀи гьабун буго, гьеб мехалъ гӀадамазе лъазе бокьанани, гьадинго жоча гьадин чӀамизе, хасго гӀалимзаби, дибирзаби цо-цо чагӀазухъе щун рукӀуна, эб буго хӀакъикъаталда бегьулареб жо. ГӀалимчи каки щибни гӀилла-гӀузруги гьечӀого, гӀалимчиясде, гӀелму бугев чиясде рагӀи рехи, нилъер мазгьабалда гьечӀониги, цоги мазгьабалда буго чӀужуял цӀар ккезе хӀинкъи бугин абураб рагӀабигицин. ДигӀан цӀикӀкӀараб жо буго, гӀелмуял абураб жо нилъеца квер хъвазе бегьуларо. Аварагзабазда хадур гӀалимзабазул батӀалъи гьечӀо, аварагзабазда хадуб гӀелму бугел хасго гьагъал устарзаби, кӀиябго рахъ бугел чагӀи. Гьагъазда гьоркьоб аварагилъиялъул даража букӀани гуронани, гьезул ирсилал руго. Эмен хвараб мехалъ вас вукӀун ирсилав. Инсул бакӀалда чӀола доб, магӀишатги гъос босула, гьабулебщинаб жо гъос гьабула, гьебго магӀнаялда руго гӀалимзаби, العلماء ورثة الأنبياء. Аварагзабазда ирсалъе динарищ тараб, диргьамищ тараб, месед гӀарацищ тараб, щиб жо аварагасул букӀана ирсалъе. Аварагасул букӀарабги ирсалъе бусурбабазе ун гуронани лъималазе инчӀо щибниги. Аварагас тараб жоги букӀана нилъее гӀелму. Аварагас тараб жо буго, гӀадамазда гьоркьоб нилъеда гьеб мехалъ хьвадизе малъи. Муфтияс гӀемер абулеб жо буго гӀадамазда, кӀалалъ бицизе кколаро гӀемер вагӀза. Мунго гӀадамазда гьоркьоб, обществоялда гьоркьоб лъикӀ хьваде. Гьеб жо буго вагӀза нилъер гӀадамазе. Мунго берцинго хьваде, мадугьалихъе лъикӀ вукӀа мун. Мадугьалзе кӀвараз кумек гьабе. ГӀадамазда киве ккананиги кумек гьабулелъун вукӀа, дица гьабизе жо бугищила абун абе. Гьеб жо буго нилъер гӀадамазе гьабулеб вагӀза, цохӀо кӀалалъ гуро, нилъер цо хьвадиялъ бихьизабунани, гьеб буго бищун кӀудияб вагӀза, гьеб мехалъ щибаб чиясул. ЦохӀо дибирас гьабизе кколеб жо гуро росдал ургъел. Росдал ургъел гьабизе ккола, жакъа гӀадан лъугьун руго живи чи жинди-жиндиго гӀун. Амма ургъел букӀине ккола росдал. Нилъ хӀинкъизе ккола аварагасул рагӀиялдаса, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Аварагас абун буго: «من لم يهتم بأمر المسلمين فليس منهم». Бусурбабазул жамагӀаталъул ургъел гьечӀев чи эзул чи гурила, бусурбабазул чи гурила гьев. Моя хата с краю абун чӀезе бегьуларо чи. Жо жинтӀе кколеб жо гуро, жиндир иш лъикӀ буго, лъималги лъикӀ руго, хъулухъги буго жиндихъ, жиндаги чи хъвагейин абун чи гӀадан чӀезе бегьуларо, ургъел букӀине ккола цогиязулги. Гьеб жо буго дин, диналъ тӀалаб гьабулеб жо буго гьеб. Аллагьас нилъее тавфикъги, къуватги, гьунарги кьеги. Цоги абизе бокьараб жо буго гьаб гӀун бачӀунеб гӀелалда тӀасан. Гьеб нилъеца воспитание гьезие кьечӀонани, нилъер хадусеб будущее букӀинесеб, бачӀине бугеб гьечӀеб чагӀи руго нилъ. Мустакъбал букӀунаро, мустакъбал буго букӀинесеб. Гьеб букӀунаро нилъеца букӀинесеб бачӀун гьаб гьитӀинаб гӀисинаб гӀелалде кьечӀонани. Цере гӀадамал тарбиялъе кьолаан лъимал гӀадамаз. Цо цӀаларав чиясухъе хасаб тарбия кьолел чагӀила рукӀуна хасал чагӀи, цӀаларал чагӀицин ила абун гурелха, тарбия малъулел гӀадамал гьоркьор рукӀарахъин малъулел рукӀана гӀадамал. ЦохӀо цӀалунго чиясе гӀоларо. ГӀелмуги гӀакълуги буго гӀадамаз гьоркьор хьвадиги батӀи-батӀи жо буго доб. БукӀине бегьула духъ Къуръанги рекӀехълъан духъ гӀелму букӀине бегьула. ГӀадамаз гьоркьор берцин рагӀиги бицизе лъачӀунани, гӀадамаз гьоркьор хьвадизе лъачӀунани, гӀадамал ратанал берцин саламги кьун дица гьабизе жо бугищ, кумек гьабилищил абизе лъачӀунани, гъосул гӀелмуги Къуръанги лъие къваран бугеб? Гьарун Рашидин абун исламалъул халифа вугеб мехалъ, дос жиндирго амирги маъмунги кӀиго вас вукӀана, витӀун вукӀана цо гӀалимчиясухъе, адаб малъулев чиясухъе. Ав дол лъималазул щибда жиндирго ахӀвал-хӀал бугилан ваккизе щварав чиясда, доб каки чуризе лъим тӀолев дол лъималги ратун руго, хӀатӀал чурулев дов азул учительги ватун вуго. Азул учителяс гӀай гьабун буго дов халифаяс. БетӀерас гӀай гьабун буго гъо чиясде, гъоза тарбия малъизе тарав гъо гӀалимчиясдеха. Щибилан абун гӀай гьабураб? Жиндир вас хӀатӀал чуризе тӀамунилан абун гуроха. Жиндир вас лъим тӀезе тӀамунилан абун гуро, хӀатӀал чуризе щайин гъо тӀамичӀев дуца. Дуца щай тӀамичӀев цо квералъ, гьеб мехалъ лъимги тӀун, цо квералъ хӀатӀал чуризе щай дуца гъо тӀамичӀеб? Лъимги тӀезе тӀамун, дуцаго хӀатӀал чуричӀого. ГьедигӀанги нилъеца лъималазда адаб малъизе ккола. Гьал учительзабаз цевеги абун нилъеца, учительзабазда гӀайиб чӀвазе бегьуларо гъоз тарбияги берцинаб рагӀи жоги, рагӀи цодахъ хъачӀ гьабун бицананиги, учительзабаз гӀай гьабизе кколаро. Нилъер лъималазе лъикӀаб жо абурав чиясе нилъеца лъималазе гьабизе ккола гъоб гӀайиб. Жакъа къоялъ цебеги нилъеца бицен гьабун букӀана, учительзабазда гӀемер гӀарз бачӀуна, цебе бокьараб тарбияги, бокьараб жо абизе рес букӀарчи жакъа цоданиги хъачӀаб цо рагӀи абунани, дуй милат щибил жиндир лъималазулил абун бачӀунила абунилан. Гьедин гуроха букӀине кколеб, абизе ккола нилъеца, лъималазул тарбия гьабизе малъизе ккола. Жакъа цо кӀудияв чиги вачӀун, ассаламу гӀалайкум, салам кьун мехалъ берцин данде салам буссинабуларо, цодаб нух кьун гӀаги уважение гьабуларо тӀаде вачӀарав чиясул. Гьеб жо нилъер лъималазул буго кутакалда адаб гьечӀолъи. Нилъеца лъималазда кутакалда чӀахӀияв чияс жиндаца цо къоялъ кӀудияв чиясул адаб гьабизе малъизе ккола. Щай гъоб? Аварагас абун, гӀалайгьиссалату вассалам, «Лайса минна», гьаб жиндир чи гурел абураб жо цӀакъго кӀудияб рагӀи буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьеб дагьа-макъаб жо гуроха, диналъул вацал. Гьеб цӀакъго кӀудияб мунагьги бугеб, кутакалда кӀвар кьезе ккараб жо бугеб мехалъ гуро аварагас гьеб рагӀи абулароан. Жиндир чи гуро, жододаса чи гуро, щив? ГьитӀинасда гурхӀуларев, кӀудиясул уважение, хӀурмат гьабуларев чилан абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. КӀудиясул хӀурмат гьечӀев чи, гьеб жо нилъеца малъизе ккола, лъималазда жаниб лъезе ккола. Гьединлъидал бищун цӀикӀкӀараб гьелъие жакъа гьитӀиназеги чӀахӀиязеги бищун цӀакъаб жо буго мадраса. Гьев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, учитель вукӀана. Аварагас кӀиго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абун бугоха, кӀиго мажлис батараб мехалъ, цояб Аллагь рехсолеб, зикру бачунеб, цояб Къуръан, гъоб гӀелму малъулеб, лъалареб жо цӀехон бицун. Аварагас абун буго, кӀиябго лъикӀаб мажлис буго. Аллагь рехсеялъе цӀакъаб жо щибха буго дуниялалъул рокъоб? Гьеб буго, гьеб дин кинаниги гӀадан вижиялъе гӀиллаго Аллагь рехсей буго. Амма аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀиябго лъикӀаб буго, амма жив Аллагьас витӀун вуго учительлъун, лъикӀаб жо малъулев чи вуго жив. Жив гьазда цадахъ чӀелан жо малъулеб хӀалкъаялда аскӀов чӀана Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллам. Гьединлъидал гьитӀинаб къоялдаса нахъе школа малъулеб гӀадин, школа цадахъ лъугӀизегӀан мадрасаялда цӀализе ккола лъимал. Нилъгоги ине ккола, гӀатӀилъи буго, рес буго. Цере умумуз щвечӀо, рахчун, росабалъе ун цӀалулеб букӀана Къуръан. ЦӀехе нужерго ани руго, хъвартихьуне унги цӀалулеб букӀана. Жакъа нилъеца, жакъа алхӀам жиндир битӀун бугищ, атахӀият битӀун бугищилан абун чан чи нилъер кӀудиял чагӀазул рачӀунеб? Гьелдаса цӀакъаб щиб бугеб? ГӀелму цӀалулаго, алхӀам лъазабулаго чи хванани шагьидлъун хола. Дуда лъалареб алхӀам битӀизабулаго анкь бананиги, моцӀ базе ккананиги, алхӀам битӀун цӀализейилан абун лъазабулаго нилъ хванани, нилъее шагьидлъи кьола Аллагьас. ГьедигӀан кутакаб жо буго гӀелму. Аллагьас нилъее гӀелму берцин бихьизабеги, гьелъул тӀагӀамги Аллагьас нилъее лъазабеги, жагьиллъи кигӀан кутакаб бугонаниги, кигӀан кӀудияб бугонаниги, кигӀан тӀарикъаталда тӀаде вахананиги, жагьиллъиялъ цо определённый жиндир жо бихьизе бичӀчӀу толаро. ТӀарикъатги гӀелму бугоха хӀакъикъаталда, устарасухъеги ун, устарас малъараб жоги гьабун, вирдалги гьари, гьеб жо буго унго-унго гьал шурутӀалги тӀуран, гьеб зикруги бачун вирдал тӀурарав чиясе гӀелмуялъул фатхӀу цӀаличӀониги рагьула. Гьеб буго батӀияб гӀелму буго. Гьеб щванани, машааллагь, гьеб жо буго цӀакъаб жо. ГӀалиюнил Хавас вукӀана, уммияв, цӀализе хъвазе лъаларев, амма жиндир жаниб гӀелму рекӀелъе тӀурал чагӀиха. Гьебги гӀелму букӀа, букӀананиги гьаб загьираб гӀелмуги нилъее Аллагьас тӀадкъараб жо тӀубачӀого гӀоларо. Гьебмехалъ гьаб мадрасал хурхараб жоялъе росаца поддержкаги гьабизе ккола. Гьебмехалъ дибирас малъарабги гьабун, цогидабги росалъ гьабулеб хӀалтӀиялъул жура-гъурай активность букӀине ккола. Гьебмехалъ жакъа КӀикӀундерица ургъел гьабичӀони, КӀикӀундер росалъ ургъел гьабулев чи вукӀунаро. КигӀан гьитӀинав ватаниги, чами кӀудияв чияс ракӀалде ккел бавал дибир жинтӀаса гьитӀиначилан гуро. КигӀан гьитӀинав вугонаниги, гьав вуго нилъеда тӀаде тӀамурав чи жакъа. Нилъ лъикӀа ратани, лъикӀав вукӀуна гьав, нилъ квеша рукӀун ратани, нилъеда рекъарав чи гурони Аллагьас тӀаде тӀамуларо, дандеги бан мушавара гьабураб жоялъулъ баракатги букӀуна. Гьаб мадрасал хурхараб жо, ясалги васалги цӀализарулел ругонани, машаллагь. Гьеб буго цӀакъаб жо, КӀикӀуни гьеб гьечӀогоги гьечӀо буго, гьитӀиналги чӀахӀиялги рес бугогӀан заманаялъ гьеб цӀалиялда кӀвар кьунани гьелдаса цӀакъаб жо гьечӀо. Нус-нус суннатал ракагӀатал раялсаги, имал, къаси вахъун гӀибадат гьабиялсаги, къад-кӀал ккун вукӀиналсаги, гьелдаса хирияб жо буго мадрасалде кӀун, жинца тӀамураб гали рикӀкӀун кири кьолеб жо, гьебмехалъ. Бищун дагьаб лъазабе алхӀам, тахӀияту. ТӀокӀаб жо гьечӀони, как базе лъазабе, гӀумруялъ балеб жо буго как. Цо къабула как батанани, жиндир тӀокӀаб жоялда хьул гьечӀо, цо къабула как букӀаниги, алжаналъа хьул къотӀизе гьечӀила абулаанила чӀахӀиял чагӀаз. Цо къабула как букӀаниха. Аллагьас нилъер гьабураб къабул гьабеги, лъикӀаб тезе, гьабизе, квешаб тезе Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.